Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. ¿Profe? Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere que me quiero como quiero. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como, como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere que como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera No me. no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera? ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera? Un amor imposible. ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera? ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero no me quiere como quiero que me quiera? Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que me quieras si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quieras el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Como quieres que te quieras el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Normal. Como quieres que me quiera si el que quiero que me quiera no me quieres como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere que te quiera. Como quiere que me quiera. Allez. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Un amor imposible. Como quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera. Encore. Plus vite.
como quiere que me quiera, es el quiero que me quiera. No me. No me quiero que me quiera, no, que me quiera. No. Un amor imposible. Como quieres que te quiera, si el que quiero que me quiera, no me quieres que me quiera. Como quieres que te quiera, si el que quiero que me quiere, no me quiero que me quiera. Un amor imposible. ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere que me... Pardon, je peux recommencer, s'il vous plaît. Un amor imposible. ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero no me quiera? No, je peux recommencer. Un amor imposible. ¿Cómo quieres que te quiero si el que quiera... que quiere... Non, pas du tout. Pardon. D'accord. Bon bah motivez-la. Hein. Un amor imposible. ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero no me quiere? Que me quiera. Non, c'est pas ça. Mais je sais pas. ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero no me quiera? No me quiere como quiero que me quiera. ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero no me quiera? No me quiero como que me quiera. Non, c'est même pas ça. Un amor imposible. ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero que me quiere? No me quieres que me... Non. Como que... Un amor imposible. Non mais le bêtisier va durer plus. Un amor imposible. ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere que me quiero que me quiera? Oui, t'es perplexe. Hein. ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero que me quiera no me quiere como quiero que me quiera? ¿Cómo quieres que te quiera si el que quiero que me quiera Ah no me quiere? On y est où en fait? Je sais pas. C'est pas Comment moi. quieres-